Jadi na parjolo sahali tama hita tutu marulahula mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta. Na tongtong mandongani hita saluhutna di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi, tongtong hita di bagasan las ni roha. Suang songon i ma tutu di parsaoranta di ari na uli, di ari na denggan on, i ma di gokhon dohot joujou ni hamuna berenami, i ma di na mamasuki sibaganding tuamuna hamuna. Toho tutu nangkaning rohami sian hami tulangmuna, di las ni rohanami, di umbege angka barita na uli, barita gabe, marhitehon nangkaning di angka sise ni raja ni huta, marhite i nangkaning dipasahat hami do i ma parbue siriburribur. Anggiat ma tutu i dalannami angka martangiang tu Tuhanta. Hata ni natuatua i ma dohononnami, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tutu tondimuna di naung manjalo parbue pir di hamuna saluhutna amangborunami, lujuluju nang angka pansamotan. Suang songon i nangkaning dipasahat hami do i ma dengke sitio, dengke simudurudur. I ma tutu di las ni rohanami, asa anggiat ma tutu i sahat angka na uli, sahat angka na denggan. Pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Suang songon i ma di hamu berenami, molo pe songon i di angka haroronami, nang naung pinasahatnami marhitehon ulaonta sadari on. Palias i ndang adong di hami angka tois, di hami angka tulangmuna. Alai molo tung mangkolit hami nangkaning di angka na hupatupa hami, asa dalanta martangiang ma i tutu tu Tuhanta. Tu ari angka na mangihut, anggiat angka marlipat ganda na taholit, boi patupaonnami na lumehe sian on, na laho mangadopi hamuna di angka ulaon na uli tu ari angka na naeng ro. Tongtong do hata ni natuatua i dohononnami, asa sititi ma sigompa hot di langguna. Otik so sadia nangkaning na pinasahatnami dengke simudurudur tu hamuna ianakhonnami, sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna. Suang songon i ma di naung simpul hita marsipanganon pinasahatmuna tu hami, tung taruli do tutu hami mangan indahan las dohot sagat hami marlompan juhut na pinatupamuna i. Anggiat ma tutu saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, mangkorhon angka gogo na imbaru tu hita saluhutna. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta angka na niula ni tanganmuna tu ari angka na mangihut. Boi singkat ni naung tapangan i patupaonmuna, mangkirap sian na dao, manggora sian na jonok di angka parsaulian. Tarlumobi ma di sijamaon ni tangan di hamuna ianakhonnami tu ari angka na mangihut tutu, boi patupaonmuna lumeet na laho mangadopi angka saluhutna raja ni tuturmuna, dongan sahutamuna di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Tongtong do hata ni natuatua dohononnami, asa bagot na marhalto, niagatan naung marmeam. Horas hami antong na mamanganhon, marlipat ganda ma di hamuna na patupahon. Suang songon i ma pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on, i ma di na manjalo tangiang hamuna sian hami tulangmuna, hulahulamuna, i ma di na mangingani sibaganding tua di hamuna. Pintanami ma tutu i tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu hot di batubatuna, pir di ojahanna, homos ma tutu di hansinghansingna, hipas hamu di na manginganina, dipadao Tuhan ma tutu saluhutna angka abatabat nang angka parmaraan ni daging. Anggiat ma tutu gabe bagas pangalapan sangap on di hamuna, gabe bagas partangiangan. Anggiat ma tutu sahat di pinta ni angka amanta raja nangkaning di tangiangnami saluhutna. Anggiat ma tutu gabe sio ma undungundungmuna di undungundung ni angka halak na matua, na gabe uli tutu parmeaman ni dakdanak. Tongtong ma mangkirap sian na dao, manggora sian na jonok di angka parsaulian, asa boi tutu angka mula ni na uli ma marmula angka na denggan ro hami tu ari angka na mangihut. Martambatamba angka silas ni roha sibegeonnami. Tangkas nangkaning hutangi hami, jala tongtong do huboto hami songon ni angka na nidok ni dongan nangkaning tu iboto niba. Nian tutu molo angka halak na mabalu tung sanga jauh do jangkauan di na laho paturehon, alai angka basabasa ni Tuhan do nitu, sihalashononta do i. I ma na nidokna, nunga dijalo ho be pasupasu i. Mungkin na saha on na 2 bulan on, sai olo do bahasa nuaeng didok tarik napas, boha do, simpul do jabungkon, boha do sai na roha. Alai on ma ulina ito, nga ijalo ho be pasupasu i, nga sahat be Tiur. Jadi katuari na mangihut ro hami dison, tarlumobi ma angka di angka pahompu nami dison, sogot. Tuari angka na mangihut, sai angka dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmuna, asa gabe boi tutu on bagas on. Ro hami sogot angka haroan na uli ma sibegeon nami, tarlumobi binereng angka pahompu nami dison nunga angka anak magodang. Sai dilehon Tuhan ma angka na niula ni tangan nasida, molo di parkarejoan pe nasida dipasupasu Tuhan ma karejo, angka silas ni roha di hamuna, di angka anak magodang. Dilehon Tuhan angka sirongkap ni badan, sirongkap ni tondimuna. Dapot antong rongkapmuna, asa dapot rongkap mamora, jala rongkap saur matua. Asa tongtong hita marlas ni roha songon i di angka tung pe adong na di parsingkolaan. Dipasupasu Tuhan nasida gabe anak na bisuk nasida. Jadi tong i ma di dohonon nami, ndang pola di hata ni natuatua i ma dohonon nami, ndang pola marganjang be hatahonon nami. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa tangki ma i jala ualang, galinggang ma jala garege. Pininta ni ulaonta antong di ari na uli, di ari na denggan on. Di hamu angka pahompu nami, gabe ma tutu hamu angka anak na bisuk dohot boru na tangkas marroha jala pangula gabe. Suang songon i nang di ibotongku, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan ho di na laho ni on ma manarihon angka bere nami on. Tongtong ma dilehon Tuhan di ho hahipason. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa tubu ma papaga di topi ni tapian. Tung tu dia pe ho mangalangka ito, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jadi suang songon i ma, ala on nama las pampuonna ma hami ate. Suang songon i ma di hamuna, di angka na marhahamaranggi, tangkas do hubereng hami di sada ni rohamuna. Tarida do i di angka na mardongan tubu, na paboahon sisada anak sisada boru hamu. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan tu hamu angka ganjang ni umur dohot hahipason. Tarlumobi sada ni roha tu ari angka na mangihut. Tongtong boi tutu hamu di na laho manironiroi ni on bere nami on. Hata ni natuatua i ma dohonon nami, asa tampunak ni sibaganding di atas ni pangiringan. Horas ma tutu di hamu angka na marhahamaranggi, sai tongtong ma hamu marsipairingiringan. Suang songon i ma di hamu bere, ala di hata pangampuon ma on, nunga tung tangkas be tutu dipasahat di angka dongan sahuta, raja ni huta, suang songon i hulahulamuna, hami tulangmuna, di angka hata na uli, di hata na denggan na pinasahat nami tu hamuna. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai manjalo ma badan, manjalo ma nang tondimuna, asa ampe ma i di parsambuanmuna, abing ma i di abinganmuna, tuat sian abaramuna. Antong hata ni natuatua ma dohonon nami, asa aek marjullak-jullak ma i marjullak-jullak sian batu. Hata pasupasu na uli na pinasahat ni hami saluhutna, hulahulamuna, dongan sahutamuna, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat tutu tahalashon. I ma di na mangingani sibaganding tu hamuna di ari na uli, di ari na denggan on. Sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Simonang-monang ma didok roha, ala pampuonna ma hamu ma, pinasahat ma tu hamuna amangboru nami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Dos ma rohanta ate. Jadi,